Ingdeng thongkep karbila medam mai ning kan isek amai pi pini ke pajut siar ni mati ni phai ing kora trogar ni rat pen mai pi ke pedo pon hut Karbi Anglong Autonomous Council ke cari pon CM Dr. Tuliram Rong hang pen danglok MLA EM MAC atum anta mai pi ke pedo pon along aluhia man pen chetong dun Ingdeng thongkep karbila medam mai along pini ke pajut siar ni rat pen mai pi ke pedo pon along Karbi Anglong Autonomous Council ke cari pon ke theki ding atum thami mai along chetong dun si Ingdeng thongkep karbila medam mai ningka nesek amai pialong RDGP don pen lamet lamchong la pen elamiki anso se ke pangcho pon thu thek ji aphan pura rat pen mai pi ke pedopon along chethan chimum pedopon la pen labangso ingdeng thongkep karbila medam mai along aliralon ki pidon ji aphan pura prek jam hamphang asong atum pen danglok Karbi Anglong arlokedo saika matum pen prek jam ason kaklang don lo tangte dongka sarpo aklam along ingdeng thongkep karbila medam mai ke paman pon along klam along nilitum pherangke birta kirib don alam thi arju pon singa lo kardom karbing long life kilang ra don honstami nili kardom bilo frangsin ingdeng thongkep karbila medam mai kardom kaduga we karbing long ra don honstami kardom na pajuri lo kardom nilinon ke do la ke dak dongka sarpo klam long sidolo ingdeng thongkep karbila medam mai kapaman klam long sidolo nili nasipini ladak kijut siar nilo nilidak nang kahumri dun gelahen lo ladak lapuson si lamet lamchong akulat stamido lapen lapuson si for exam asaika matum pendak kulat nang bidun do lasi alang li tumpen isi ni kachini ji phan sidak nili tumwang lo lapen dak ni tum arju ponji alang li tum pining labang so ngdeng thongkep karbila met amai long alang tum dak nang kewang pen alang tum kopi ko son si nang ke thek dun long ma lapen la aning kan wang pen la pining ko anaka cheprek sike doma la kaduka we puthak stame nilitum non arju ponji la sinang litum karbing long laf kelang ara do ana tum stame nang lang dun ignon bila met amai nang linang chetong dun pen pining ka cheprek ko an technique long ba puthak thanjim nipialam rejing honchinam asolam patir pc nili ningjing tu de ningkan thongkep karbila medamai peneng dak dongka sarpulong kipi pon abang ke project itum thek pon long wek lo lapen labang su karbila medamai penang an along bangge prai munit ke chetong kom ta pene mang amoluk dupik itu ada handloom department pe siwang lo nalitum dak ingdeng thongkep karbila medamai long nalitum ko pipi asong si handloom department na peklang kon lo nitum gela handloom pe la pine la jacquard machine paklang lo engela pine karbi nituma traditional la loin loom engel dak society tum ani je tuma production ki kori pine hai ki jorphan wan lo display kori lo la hai lo sir ingdeng thongkep karbila met amai pining aning kan dak dongka sarpo klam long ka peman pon puchak nang lipen ke theglong kacelar ko ando lapen kaceprek ko ando labang so puchak nang lithan isima kalang la keprek ulo prang karbila medamai nilitum kidu long ateng chini ateng kulotang te pening la medamai bang prek pidola ingdeng thongkep la medamai bang ke emergency une mane lan chelarji po bang ke matha masun sa pening bang ke lan ke chelar phun bang ke elitum makhai elitum la mera phan ke mi pidolam lo la se nenga rong lo Dongka mukam pen wiki be Karbi Anglong live